Makanya kalau bikin uli, direndam tuh nggak boleh ada yang megang. Udah pegang dah, biru jadinya hitam. Bikin uli nih dulunya, jangan dipegang swear, pokoknya. Kenapanya? Udah punya jangan pegang, jangan disentuh, lu cocok begini ketik, berubah warnanya. Gue baru tau kenapanya, udah belum tahu nanti. Itu ada ilmunya. Kenapa dia begitu? Dibaca selawat. Dia bikin dodol, bikin uli itu ada doanya. Masya Allah, bener-bener ada selawat, ada doanya. Orang-orang tua dulu kan, Masya Allah, takjubnya mahabahnya sama agama. Gitu, cing. Dari makanan tuh. Bikin tape ngaduk dodol juga. Dulu orang dulu sampai selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu. Jadi ngaduk dodol bukan sambil ngobrol, kagak. Selawatan, selawatan. Apa? Ngaduk dodol apa, ngaduk uli juga begitu tuh, nimba uli. Selawatan. Nggak bisa main-main. Nggak bisa kayak kita bikin sekarang nih, nggak ambil ngobrol, ambil buntet jadinya kagak ada berkahnya di situ. Banyak kalau kita bicara keberkahan, orang-orang tua dulu makanan begitu tapi berkah, umurnya pada panjang-panjang, sakit juga gak ada yang sakit-sakit pisan. Kalau sekarang makanan begini-begini, gula, sebenarnya gula. Orang-orang tua dulu nggak mau gula, nggak mau banyakin gula. Yang gue tahu nih gula, orang tua dulu nggak mau banyak, garam, terus micin, ya begitu dah, bahan-bahan itu udah perasa. Kalau terasi dia pada mau, kalau terasi, karena alami. Ngikutin dari sunnahnya Rasul, kemakan garamnya dipinggirin nih. Jadi kalau makan orang tua ada garam, sayurnya mah adem. Nya baba dulu kalau makan sayur adem nih, sayur bening nih adem. Ada tapi ada disediain sama dia. Pakai garam sediain di pinggir. Jadi kalau ini nyolek sini, begitu, itu yang bagus. Kalau kita kan enggak. Makan garam seperlunya. Ini nasi, ini lauk, garam di pinggir, cocol. Beda. Serasa mah nggak mau pakai ituan, pakai apa? Gula nggak mau, apa tahu. Serasa pada pinggir. Coba nasi uduk, ente makan nasi uduk nih. Nasi uduk kan udah minyak tuh ya. Ya kan? Banyak minyak tuh, karena santan kan. Ditimpa sama teh manis. Apa kalau kita bilang jadi apa ya? Jadi begah, sebah. Nggak kena di mulut, makanya timpa air tawar buat ngelarutin apa lemak. Teh tawar ini kalau nggak pakai gula buat ngelarutin lemak, pahit. Kalau kita teh manis, timpa makan apa manis, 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 timpa manis, gula nah ngek. Orang dulu nggak mau pakai gula, ambil aja begini. Ngopi juga begitu, ngopi kental, pahit, kental banyak nih nggak pakai gula, dikit gulanya. Bukan cingkrik, bukan ada cingkrik, ada lipat, ada apa lagi pakai begitu. Jadi begini. Mainnya begini dia nih, pakai jari. Beda. Lipat ya. Beda lagi. Besi, apa itu namanya? Apa lupa ya? Apa sih? Lupa ada tuh silat itu namanya. Gini nih kekuatan. Tapi mainnya cepet itu, Cing. Iya, itu cepet. Dia pakai gini kekuatan ginian nih. Makanya dia waktu dia belajar, pakok, apa itu batu di padasan begini di pasir, pakok, pakok. Ada yang begini juga. Ada yang begini, macam-macam. Yang gue tahu kan backsheet, lipat, cingkrik, terus apa lagi sih? Cocok ya? Bukan cocok, cocok burung ya. Cocok mah burung, kayak burung gua. Apa ada macam-macam jenisnya. Backsheet pun ada Haji dulu, Haji Muhammad, kuda. Mainnya main pendek. Kalau main lipat kan main di bawah nih. Kalau lipat lu main berat di mainnya juga jadi. Nah iyalah, kalau di sini begini nih, pendek aja, ngambil deket-deket, begitu kan, backsheet ambil, beda melipat lagi, cingkrik beda lagi, mas cocok beda lagi. Cocok apa namanya? Cocok apa cocok, begitulah. Ada beberapa jenis silat. Akhirnya dimodifikasi sama silat yang nasional, kemaslahatan buat diri, buat kebaikan. Tapi kan nafsi-nafsi orangnya. Belajar silat kalau jago, kalau buat cuma nggak bener, buat jago-jago doang, jago punya silat, golok di sini, wah, angkat kaki dan begini dah, kopinya miring begini, dia kan ngerokok ngopi, ya kalau ada bagi ngapa, katanya dibuktiin diri, kan begitu, ya kan, macam-macam, oknum banyak, nggak kitanya aja bawanya mau gimana kan gitu kan, guru ngaji juga sama. Ingat gue dulu Bapak bilang, kalau lu mau ngajar ngaji dasar di sini. Tapi kalau mau mendalamin di sono. Lu mau belajar ini di sini, kitabnya, lu mau belajar ini di sini. Jadi orang-orang tua dulu tuh nggak mau serakah, nggak mau nguasain semuanya. Ingat ya begitu ya kan? Ada bagian masing-masing gitu. Masing-masing ada bagian, dia ngakuin. Kayak gue dulu belajar sama Baji Muhammad, baru lama belajar Purbakala Beksi. Lu kalau mau belajar lipat di situ Haji Genton. Lu kalau mau belajar Al-Hikmah, Haji Muhammad di Cipete. Lu kontak tuh. Lu kalau mau belajarin lagi cingkrik di sini. Lu mau belajar ini dijual, nggak perlu dijual, gue beli duluan. Kosong kan duluan lu begitu. Jadi deh tuh pada. Kalau Hikmah kan nggak bisa ke body, nggak bisa nyentuh body dia. Begitu aja kan gitu. Sama kayak Ujang Muslim kan begitu, hikmah, ilmu hikmah. Bukan main buku belak-belak, enggak. Jadi banyak kriteria dari budaya tuh banyak, dari macam-macam tuh banyak. Ya, contohnya ya jangan ambil dari satu. Itu aja. Ya, kan olahraga batin ada olahraga fisik. Olahraga batinnya yang ngaji. Sholat olahraga batin. Olahraga fisiknya ya itu silat. Dulu Haji Muhammad almarhum, ya kan, ya Allah yarham, itu ngajarin wudhu itu pakai silat, dicontohin. Lu masih ingat? Gimana sih? Sholat itu begini, kalau ngambil wudhu nih kan kita ngambil wudhu tangan nih kan begini kan nih, begini nih tangan nih, yang nguatin gini nih, nguatin gini nih. Terus masuk kemarin nih, nguatin begini nih, dia ngambil begini nih wudhunya, nggak mau dia bilang-bilang gitu kan, aja begini tuh diusap, benar-benar diusap. Tuh, jadi ngambil gini nih, dia ngambil begini, ngusap, mari ngusap, gitu. Kaki, tangan juga ada ilmunya. Kaki pas wudhu bisa begini nih, ada orang pak, ada. Kuping, mesin ini kuping begini, kuping, muka, tangan, kaki, itu ada cing. Jadi ya begitu banyak. Kayak budaya Betawi, dari satu suku aja Betawi itu banyak banget budayanya.